휴대폰을 먼저 보게 돼 참 많이 변했다는가. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, norong no jotono no phung kaham. Desa hai lam sugo ani vlogger. Ini ni vlog ngai ang wasul blongo thangnai muiya phainai ni baige muiya hakatei ni recipe sanamnai. Chini jotoni favorite hamjang mani chini traditional dish obong nai muiya awandru. Nga muiya awandru te tamori mano ang nayane. Ngai tabu muiya phainai ni thangnai phaidi norok ang mai baksa muiya bojaga ang phai. Iko muiya phainai ni bagai sabul kaisa dikha te daborok te balti oja khai muiya danai. Apa bolong-bolong hade mar suka. Utang pun se nó chỉ thô cái mặt tạt lên có hoa xuân bulung thái sốt cái chá tiếp vào tung có huyang đồ có anh rồi pha sốt thang đại giang bỏ ở giờ cái nó là chung này cho nó nó chỉ thô nó chỉ thô mang cái đồ cái sốt ya. Iko, hay là cái đi có man khác. একদম কুফুর কুফুর তাবো খায় খন্তি বাই খাই মা চকছি নাই ইকো কাই নেই এই বাহ tabukai bono tamukai tisanai nai thukai tisana nei wansung mata iko nai di besok kotor mamang khan tini an kepal kaham iko obono no tini awandru songi chanai besok kotor mah khatong thuk suka kan song meo koto masa manai riba देखैसा राखे बनो एसे खबै लांथानाय ओ जे सागाले दं माने अबो तरि दं नायजा इको मान फाइका वासुर बुलंगो फाये मुया हाकदै इंगा अबो नतेने आं आवन्द्रु जानाय तिल्लु खायै
놓고. Kotor makan ke? Kalau kotor mana? Ke fencong, kotor mamuya hak deh mana dikah? Borok tabang bayi nung jaga dete yok sisa. Bah, kan segera ni. Ikon hari. Oh my god. Kotor mak. Tak boleh pasang sini, kayo. Kaisa dong sini. Oban bagai tabu kai noko thang sini, helap nai. Kita fencong, Muiya Faioi ang hat sakai thangi chini chamtulini Shikamuk itu geja kholi pitha nga bose kaisa ikon hari Shikamuk kolok kotoma mane phekya khub khusi kha bukha saching holma bakiri oi asakang hasalo thanglia teisa hasal ka thangai temma khamu omti hai Shikamuk kolok kotor ngai tang Muiya helap nai ngai narona Shikamuk khasma kai ang video pelia tangai himba ani cameraman kaisa jaga thana nangai thaka Shikamuk katal oleh tu mamla gang tam rine au jaga som rine som joto sitrang khoroi thangnai Tabukai Muiya helap sinai ang tu gaya khong suya ko Muiya helap bai subai jotono je sini mu songnani Awandru songnani joto mosla ready khai akunai ang tu kunai tu goi akunai songnai ta norok nai tu nani video
Muiya bukuno khibiri gana ko. Seterano. Khibiri ka tupuri kiche gani. Friends song hai no hai paprika norok baitisa malai na tongkho tamle hinba ang thasingo muiya bukor khiba kunoi tukui musu phika nga tukunani thanan sekangang iko muiya songnani bagai muiya awandru songnani bagai tui bokse klangmani kutugui tokhanai thotokhaye sombori rikhang oro sekangno oro jodi nangyangkai chanai rine hingga awandru tamurine obo to norok saimanna iko obo tamo tamblai hin obono orai blai rinai ngeko Shikamuk na ada bisa kosom tongmani ang poriskar khai naithokai suina kha iko maharas gai je mosla rok bang to no ready khai tuke sini sekang no ready khai sibika tuibo kaham kai kutuk jak no muiya ready sinai muiya je phena ongkhormani kachak jotono khimnai iya khai wasune muiya bla phakati phane kichak khaka hanga kai thoge hainga na tuma bata sasiri friends song hoki hojalai tukui phaibo haino haing thangwa Abi songo sedi bo kiring ga ba thabagana ga ba angba chana hamliya tungmani Friends song ang orai blai no iko wafisa bai kai subui muju gorilai tangle hinba phat te man thona ta ubulu jubulu yang na muiya bai kubuliak da bagai ngai narok na wanchu mana na dego tangai song hungai tukho ta tangai song hungai korai tang songya korai ani je thok sara thok cha jagya obo kurui obone bagai ang maitukuno songo maituk to kuno thok ব্যবহার খাইজিga chini awandru rok chana ngai thok bai ব্যবহার খাইজিয়া মানে খেনো কাহাম কারাই ফানং থু মাইতুক ফানং থু গে বেলাই থকতা iko wafisa bai orai blaino omdeke suboi yang par khai hokata obakai tamle hinba muiya rikhakai thanjakai phat ke mangkhata muiya bai tei kubuliabo ngai ang muiya tubo tangai song friend song tamle hinba tugo to kuno thok mane chajagya oboni bage ang muiya awandru no ani tugo songo karaibo jodi thok songja tongkha ang songkamu thok songja bai awandru songkai blai khai thogo norok chai nai di khakai norok amte khino chana muiya bo kaham kai kutuk mani ngai je phena sakane krite kachak obono khibiri ke ekdom poriskar khlaiye nang tabo moso sugu tanman moso tokang seber mano bang sugui toni rikha ngai tabo moyo lui risinai iko berma te moso kothang tokjak muiya bo bisa kaham kai song ka kaise bobong nang na kisa somoi nang nai le subo munai to hajo kon ba jagana kaisa iko obono kisa kai nong na le sunai di ni phunung jikon chan ni simi na phunung mani
दाउखायना हारे बुसु ततर बायखा कसाक कसाक नायथक बुफांगा सासाक दंखा गाय कायसा सायनाय ग्राना कतरमा सायनो जानाय आंबो इको अबकुस कतरमानो बुसुक तै खेनाय ग्राना कसाक न फानो कुनु समयो तै आं दंला तै खेबले tây khả Boga ले तो सारा का फेवरेट डिफरेंट चों ये को हाँ सब कुछ कर दूँगा होका मुई नहीं करा ना biar marut dengan nepalo khaba daun kang Shikamuk fui poriskar khai tone dimano disenai norokai hinana tumane logo logi bahi kisaka tumane logo logi ang tam khlaika som rioi bono tone dikha 10 minute ni jaga ar bro bono suka do suman pore te sang tam khaika mai bosong sika ang ga mai song puro mairung tui dikha kisa তারপরে আপুর কাছে সমকিচা রেখা একদম পরিষ্কার ইকো কুই বনাখা যে বিসঙ্গ সেটা তোমার যত না অঙ্করে থাকা Shikamuk giza jakta cinoro obono mantugu hingga obono je ang busute na khotokai supa obono rongna thawan kaisa siglet tongo noro obono use khlaimana na kosong kai chane ne nanglak kam khai poriskar khai ka friend chong spice ni botol phanong thu coca-cola ni botol phanong thu coca-cola ni botol ga kotor jar kri de 1.5 liter of oborok o botol kotor no norok na di nga o botol kotor je Shikamuk toman joton dadi dai ako noi tu kisa sare di nga a puro khai choko khai botolon no chakruk dokti khai botol bai khai nai di buti ki poriskar ngai thang ni ko ang tini je khlaima hai na khada se busuk nai thoto nai thok ung thanga om ting nai kosong kai sana ni nanglak rusun no tok nagana kho rusun dinani somoy phai tokha somsanai nei mani friend jong rutui ngak kutui Shikamuk mudu mukhanai kerana tekisa tongkho iko binia je buklap kage kho buklap ka khale mon khaisiri Shikamuk mungkha tabu kha orai blai no kinar khai berai rigana ya sabu kha kana rina ni tabu Muiya Awandru na sumoin tokha bono kolgui rinai boto sapsakan moji thangnai i ko moji phaiga i ko bulai sirom jutang phaiga tabu rusun rinai awan ni kheno tiklai sinai sidang bungo mukhana iko rusun kisa nanang lai akai bahai ketheng hain tonglai
orai belai ke mun chitong kha tikle sinai ang gono friend chong orai muni thakai ko orai no bui mai tuk saka se bok sawoi chako apsaka thokjang ma kokta ambo thokjago kaisa tongrok thaka ikon hade busuk judang thaka munis thangabo friend chong tabu khai ang mairung guri no risinai mairung guri ang agino sugui tone rimani o guri no rinai ang khai bisi gadol khai chaya patla khai na chao nangasa gadol kha Awandru chaja geta patla khai mang chaja tingu Chakha Awandru di sini Muiya Awandru Bai kom se kom tới 2-3 minute trước xong ấy cái sơ Awandru nang no nang na hai buma tong kha nên belai di kom thaka Muiya wan kaini jamu srimani obo baing dia kisa patla haing kha kisa ya motamuti patla gobo ne bage angte 1 chamus tu thika buri go jaga tabu kisa tuirui misugui disenai ta obo rikhele jaga no sopaya na pura pura ang chama hai nong nai emna kanga se gadol khachaya khaching mo saka no rong no tabu khai ung thang này ini thap ung thang này chỉ tik sa dikhe tabugle mun kha tikhle sinai friend chong iko Shikamuk Bai Muiya Awandru ready tabu khang mai chanai Muiya Bai Shikamuk sogoi dete mai mu khuya tongsi mayok khuju kwa thugul bringa ata kita tab khai marang sui pai kha belai bakha khuju khujing tongkha Muiya Bai Shikamuk songmani Awandru janai tabuga mai bo sakang no songsi gaobo to norong no saka एकदम kutung-kutung oke orai belai iko orai belai tambai subjak himale wapisa baise iko obokai mia horo mosokjak mosden khlaimani toma bai himale a bai thokchukka ngobone bagang tini Muiya Awandru bechana ne bage mosden khlailia obo baino janai mosokai marung khapia kisa sapano kisa sata hli belai khai yokjak Sini saya mulai. Tamlai hinba, ya kau tu cana nai meni,
every o Awandru tung mani kutung la engkau bone bagai tam budiri khang bo tulno tola khai riwi setabuk mai saka bok sawul chai sumai ja jaga nai ko Koriza thandang thaka Muiya pa kutung orai blai sabo orai blai hamjak sabai de friends jong diboni lunch ni samani tini boro mojadar ekebar marungkha sailap krikha norok buto saimano busuk thopsin Awandru rok obisingo setaisa orai blai botong hungaba sana soko krikha ngai tini ni dibor jorani chamung norok bai share khlaika ngai tini ni blog o jaga no mothai bisinai norok tisa malai finai kubuni blog tu norok ane blog nai tongi hambai jatana no friend jong hambai